Muiq-eu arnan tiqnan, puq-eu arnan iqnan, bipyeuf lar-eu ghaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqnan sar tiqnan, tiqkhof sar tiqkhof, Miqyaer yawmuiq jeq, Miqyaer ghoer gaq jeq byanluf nya. Ngamaf-euq nymrcif khoertav, ngamaf-euq gharduq guiqcawq ni ghae-eu jawrduq-anr, mrjaq khawf nyani sheuqghae naeq-awr, aqdui-euq nymrcif khoertav, aqdui-euq gharduq uqshar khaqdui dui-eu jawrduq-anr, mqdur pyeuf hawr nae sheuqghae-euq ghaq Miqyaer-anr jaceuq. Muiq-eu arnan tiqnan, poeq-eu arnan iqnan, bipyeuf lar-eu ghaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqnan shar tiqnan, tiqkhof shar tiqkhof, Miqyaer yawmuiq jeq, Miqyaer ghoer gaq-eu jeq byanluf nya. Ngamaf-euq nymrcif khoertav, ngamaf-euq gharduq guiqcawq ni ghae-eu jawrduq-anr, mrjaq khawf dawr nyani sheuqghae naeq-eu, aqdui-euq nymrcif khoertav, aqdui-euq gharduq uqshar khaqdui dui-eu jawrduq-anr, mqdur pyeuf-awr nae sheuqghae ghaq Miqyaer-anr jaceuq. Gawrjawr ngar lawr mirtsaq heu khoertav, yawdaef daefluf ngae, noeqshaq shaqyanq caer jeq maqle khawf, Miqyaer. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Iqnan ghawqmya laqkhaq caer tavni tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq ya yurgeuf lar-euq mirnae lawr. Aqduimaf gardeuq-anr bae, ไลฟ์สด bae hawlar-eu deuq maqaer, jeqnanq hawkhof lar-eu deuq-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jawrshar dov, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav byanluf-eu lawr. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ghaq yurgeuf-awr, Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq-anr noeqpoeq-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer shaqdaef shaqnar ur-awr, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu tiv-anr daefnya ni, aqdui Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-awr nae zmq geuf-eu jeq heu arpoeq khavdui dui-eu jeq pyeuf mae lawr. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer ghawqmya laqkhaq caer mir-a. Tiqpov ghaq parya yurgeuf lar-eu mirnae lawr. Teulof nar aryamq maqbi smr-ir laer ghawqmyanrni maqbi le-eu gharduq, dawqcar tiqbymr car-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqpoeq-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu aryamq khawf pyeuf. Heulof-aer Miqyaer-anr car-awr jaceuq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq narhaq gar le ur ma lawr. Dawqcar-eu bymr nar, mqcif cifle-eu nar laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf mae. Dawqcar-eu bymr yacar nae yajaceuq ngae yawdui ma-aer ghaq zalar-eu dawqcar pyeuf mir-a. Teumirnae dawqcar-eu bymr car-awr Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq jeq pyeuf ma de. Mqshawq byalar nar, ngaq-euq nuima heu Sanqpaq Miqyaer-or, noeqdov lar nya. Iqnan yawdaef daef-eu Miqyaer-eu gharduq ma. Ngaq-euq nuikhanr gharduq maqngeur de. Mqcif cifler nar, mawrdo, Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq shar ma. Yawqnan yawqnavluf, or ngar yawdaef daef-eu, nawq-euq nuima tsaqlof-aer ngar daefnya ni. Yeqsur-or, ngar nawq nae jawr nar, ngar tiqjeq gui khar maqza. Nawq-euq bawrkhawr luf bawqni jav, sarjaev tiqbyan. Yeqsur-or, ngar nawq nae jawr nar, ngaq-euq nuima nuisar byanlar-awr, noeqshaq jeq byawr, nawq gaq jeq byanr, nymr ngar mawr ghaq ma, Yeqsur-or. Mqshawq byalar nar, ngaq-euq nuima-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, noeqdov lar nya. Iqnan yawdaef daef-eu Miqyaer-eu gharduq ma. Ngaq-euq nuikhanr gharduq maqngeur le. Mqcif cifler nar, ngaq-euq mawrdo, Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq shar ma. Yawqnan yawqnavluf, or ngar yawdaef daef-eu, nawq-euq nuima tsaqlof-aer ngar daefnya ni. Yeqsur-or, ngar nawq nae jawr nar, ngar tiqjeq gui khar maqza. Nawq-euq bawrkhawr luf bawqni jav, sarjaev tiqbyan. Yeqsur-or, ngar nawq nae jawr nar, ngar nuisar byanlar-awr, noeqshaq jeq byawr, nawq gaq jeq byanr, nymr ngar mawr ghaq ma, Yeqsur-or. Yeqsur-or, ngar nawq nae jawr nar, ngar tiqjeq gui khar maqza. Nawq-euq bawrkhawr luf bawqni jav, sarjaev tiqbyan. Yeqsur-or, ngar nawq nae jawr nar, ngaq-euq nuima nuisar byanlar-awr, noeqshaq jeq byawr, nawq gaq jeq byanr, nymr ngar mawr ghaq ma, Yeqsur-or. Noeqshaq jeq byawr, nawq gaq jeq byanr, nymr ngar mawr ghaq ma, Yeqsur-or. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae Miqyaer dawqkawq narhaq gar anrler kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Yawqnan yawqyamq navluf mqshawq byalar nar, mqcif ler gar keuvni, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngaqma-euq daefzir-anr byan-awr, nawq-anr gaq-eu tsawrhaq deuq lafkhoer nawr uvkaq uvlanr, Miqyaer nawr sheuqghae bosav luf mae. Khoernav maqtser ngamaf-euq daefzir, ngamaf yawqhaw khoflar, ngamaf-euq aqkaq tsawrjeuq lafkhoer ngamaf yawqhaw khoflar ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr lawnmr-aq, aqkaqzaq lafkhoer byan duidui-awr, maqaer jircoer-eu guiqlanq aqkaqzaq-euq khoertav jav nga laer siqlar mir-a. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawq-anr ngamaf guiqlanq huiqma. Nawq-anr ngamaf jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngamaf aqkaqzaq-euq khoertav byan-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr noeqpoeq-awr, aqkaqzaq nawq lafkhoer huiqlar manrlar, aqkaqzaq nawq lafkhoer ngeur dzaeq-aer nawq-euq lafkhoer shaqdaef shaqnar anrlar-awr nae, nawq-euq gharduq daefnya-eu tsawrjeuq bipyeuf naeqlaf. Nawq-euq dawqkawq maqya gaq doeni, maqya gaqni jawr-eu aqkaqzaq khoertav, Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr keuv-eu baqda mirnae, aqkaqzaq hajawr-eu ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr maqaer, doe doe-a gar jawr-eu aqkaqzaq khoertav, Miqyaer nawq-euq guiqlanq dawq, nawq-euq kakhof-eu jeq yagaq-awr ya hageuf-awr, Miqyaer nawq-euq guiqlanq yawdzanr noeqmawr nya-eu aqkaq tsawrjeuq bipyeuf naeqlaf. Nawq-anr jaceuq ma. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer nawq-euq dawqkawq ghoe-awr ghaq ya yurgeuf-eu laer ghae-eu tiqjawr, ya ngaeq-awr ya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer-or, nawq lafkhoer ghaq yawshuif shuif laer za-awr, nawq-euq gharduq shaqdaef shaqnar-anr, nawq-euq gharduq daefnya-eu, nawq-euq gharduq laejae nya-eu, nawq-euq lafkhoer daef-eu aqkaq tsawrjeuq bipyeuf naeqlaf. Nawr bosav lafkhoer nymrshawq dawqtawvluf nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq lawr. Teulof nar, aqduimaf gardeuv-anr Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr kar-eu lawr. Nymrshawq aryamq lafkhoer nar ghaq yurgeuf mawf-eu garkawv nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer heulof-aer uqdzan taq-awr nae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma de. Aqduimaf maqsiq, aqduimaf-anr bae mrmyawq tiqjeq bifnaeq-eu maqaer, aqduimaf-anr bae yawmuiq jeq tiqghaq nav janrnaeq laf ngae maqkaq, aqduimaf-euq lafkhoer arma yawqha yawqha sharnoeq sharsawr khof ngae guiqlanq huiqmya laer aer-eu teudawq yaw-awq maqsiq, maqngeur nar yawyaf maqsiq. Aerkhawf ni aqkaq-euq lafkhoer aer ma, aqduimaf aqkaq-euq lafkhoer ghoflar-eu nar, guiqlanq huiqmya laer, guiqlanq huiqma de laer aerkhof-eu dawq heudawq nar, maqaer peuq-eu shafdawr-eu tiqdawq pyeuf-awr nae, guiqlanq huiqmya laer aer teu-aq maqngaeq dov peuq-eu dawq tiqdawq pyeuf-eu mae. Aqgeu jeq mirnae maqsiq-a. Aqgeu jeq mirnae guiqlanq huiqmya laer aer-eu dawq teudawq maqngaeq dov peuq ni yawshaq nya laer yawqha yawqha sharnoeq khof hawsher. Aqduimaf-euq aqkaq lafkhoer nar yawdui ma-aer shaqdui dui-eu dawq tiqdawq pyeuf-eu mae. Aqyawf jeq maqjeq aer ngae, aqduimaf aqkaq-euq daefjeq daefkawv-anr bae of anr lar-euq nar, ngar yawzaq-anr lawr ngae aer ma. Danqtaf jawr aqkaq-euq tsanq-anr aqkaq nae jawr-eu mirnae, tiqpov-aq nar, ya hawmawr-eu garkawv heulof-aer dzawr nae garkawv bi hawmawr mawf mir-a. Aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf-euq zawqjir, aqduimaf-euq jawrkhanq-anr bae heulof-aer ghae-eu maqsiq. Aqduimaf lafkhoer nymrkaq taf-eu aer ma, ngaq-euq zawqjir-anr pyeuflar-euq garkawv lmqmr teulof ghae teu. Tiqnan-aq, uqshawq tiqshawq-eu lafkhoer aer ma, oe-awr nae ngaqma jawrgar maqaer, nuideuq jawrgar maqaer, garkawv heulof-aer ya hawmawr-eu. Irkanr oe-awr micaer loq nar micaer tiqpov ngaq la laer, iqnan mrmyawf mrloq lar ngaq laer, micaer ngaq la, tsaeqma ngaq la, lafngeuq ya ngaq ngar de laer, tiqjeq nav mrmyawf mr-eu laeqlar-euq, taeqlar-euq mirnae, yurkhof lafler-eu yarngae jav-eu lafkhof lafler-eu maqdan mirnae siq-a. Aerkhawf ni-aq, nymrkaq taf-eu dawqpae mirnae jav mae laer noeq nae mrmyawf ngaq le-euq teu. Micaer ngaq, tsaeqma ngaq, lafngeuq ngaq luf ngaq, nuideuq loq lar-euq jeq ngaq lar-euq. Ngaq lar-euq nar, baf-awr nae tiqnan ngaq-eu taef-a, tiqnan zmq taef-a laer aer-eu khoer baf-awr nae of-ir ngaq. Zmq-ir-euq nar, aqjox ghae-euq nga. Tiqnan dzeur-ir khawf mrmyawf khoer ngaq-euq khoer hmq maqyur khof lar. Nyiq nan dzeur-ir khawf maqbif khof lar, smq nan dzeur-ir khawf maqbif khof lar-eu mirnae, aqdui zmq-eu loq lar-awr nae, aqdui-anr bae mrmyawf ngaq lar-euq khoerjuq pyaq jawrgar ir-awr nae, nawq pyaq nae-euq nawq nae-euq ngaq lar-euq mrmyawf keuka khoer hmq, tsaeqma nar tsaeqma, micaer nar micaer ma, lafngeuq nar lafngeuq, aqgeu jeq ngaq lar-euq lawr khawf nae-aq, nawq nae-euq ngaq lar-euq mrmyawf khoer hmq caw khof laf le laer bif khof nae, ngar zmq loq lar ngaq laer aer-euq nar, aqduimaf-euq aqkaq lafkhoer aqjox ghae-eu nga. Nuima keuv-awr nae guiqlanq huiqma de laer bifnaeq-eu, bi zmq naeqlaf-eu, bi ngaq naeqlaf-eu, guiqlanq huiqma de laer aerkhof naeq-eu jeq maqngeur-a. Aqduimaf aqkaq lafkhoer nar, aqduimaf-euq mrmyawf ngaq lar-eu khoer aqduimaf caw khof-ir ngae aqjox aerlar-euq nga laer aer-eu nar, hae, nawq-euq mrmyawf heubar yarkmr maqngeur nar, kavpyawr maqngeur nar, aqgeu deuq-anr lafcoer tiqgar taeq mae, Heugar deuq-anr jav gar bafghov laf-ir-awq laer aqdui-anr dawq heulof ghae khof lar-eu la lawr. Teumirnae heugar heugar kawv heu nar, aqkaq-euq zaq-euq lafkhoer heulof-aer puq haw mawr haw, ngar jir ni heulof-aer puq haw mawr haw ma. Teumirnae-euq aqdui-euq mrmyawq ngaq lar-euq mirnae, aqdui-anr guiqlanq huiqma bizmq naeqlaf-eu, guiqlanq huiqma bifnaeq laf-eu, dawq heu guiqlanq huiqmya laer aerkhof naeq-eu jeq, aerkhof naeq paq-aer ghae heu, heulof-aer guiqlanq huiqmya laer maqaer khof naeq ni, aqduimaf yawsanr pyeuf-eu khawfni-aq, huiqbaq deuq-anr jav nga laer par toeq maeqnaeq-awr, heugar deuq-anr par toeq cae naeq-awr nae, heugar deuq-anr jav mae laer yawqha yawqha parya bafghov laf-a siq. Teumirnae aqduimaf aqkaq lafkhoer nar yawmuiq tiqjeq mrnaeq-awr, yawmuiq tiqjeq janrnaeq-eu teu, guiqlanq huiqmya laer aerkhof dawq teu maqngaeq dov ni cafdawr-eu mirnae maqsiq. Maqngeur nar, guiqlanq huiqmya laer teu maqdzaw taq-euq mirnae maqsiq. Guiqlanq huiqmya laer aer-eu dawq heudawq-aq, ngaeqdov-eu yawkhav shaq-awr nae yawkhav-aer yaf-eu dawq tiqdawq pyeuf-eu nga. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir-anr guiqlanq huiqmya laer ngaeq-eu dawq heudawq yawshaq maqsiq, yawyaf maqsiq, yawawq maqsiq. Maqngeur nar, aqjox-aer jawrluf-eu maqsiq. Teumirnae-euq nawr jawr-eu tsanq-anr bae aqjox-aer jawrluf-eu ngar maqaer nya, nawr maqaer nya. Aerkhawf nae iqnan nawq-anr ngaq-anr sharnoeq khof lar ngae tiqjawr, nawr hawr-eu ngar heu guiqlanq huiqmya laer-eu heu dawq heudawq arnavni ngaeqdov-eu awq le, arnavni ngaeqdov-eu yaf le, aqdui yawqha yawqha sharnoeq khof lar sher. Garkawv heukawv-anr yagaq-awr nae garkawv heukawv-anr haw-awr nae dzawgeuf lar ngae tiqjawr, aqheu-aq aqkaq-eu daefjeq daefkawv. Aerkhawf ni nymr pov nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr bae of khof lar sher nar, aqkaqzaq-euq lafkhoer heulof-aer ghae-eu khawfni-aq, nawq hawr nae ngar aqkaqzaq pyeuf-eu mirnae, iqnan-aq, Miqyaer-euq kakhof jeq heu aqdui aqkaq-euq lafkhoer gaq keuvle nga. Aqkaq-euq lafkhoer kakhof jeq maqza ni ghawqmyani jir ni jawr nga siq. Aerkhawf ni nymrshawq aqnymr ghaq bifnaeq mawf-eu nar, aqdui Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr kakhof jeq yagaq-awr nae jawr-eu aqkaqzaq deuq-anr, aqdui-anr heulof narhaq mawf nya. Miqyaer-euq kakhof jeq nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr gaq keuvle-awr, nawr ngar hageuf dzeur nae jawr-eu deuq, Miqyaer-or laer, nawq-euq kakhof jeq-anr ngar yagaq-awr, Miqyaer-or nawq-euq kakhof jeq ngar za ma. Nawq-anr bae guiqlanq huiqma laer, nawq ngaq myavpov-aer khofnaeq haw maqsiq. Teumirnae, nymrshawq lafkhoer nar Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq-awq laer aer-eu uqdzan heugar deuq-anr bae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqduimaf-euq daefzir heu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq paq-aer ghawqmyani aer paq-aer ghae-eu nga. Ghawqmyani maqgui jircoer ni, Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-euq daefzir-anr keuvle-euq gar, aqdui guitsaq tsovtsov-aer tiq nyiq smr laer guigui-aer armyav pov Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer aerkhof naeq haw maqsiq. Aerkhawf ni heugar deuq-anr yawdov dov laer smr jeq byanni Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqdui jaceuq tsaq mae laer-eu heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mya. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mae laer aqdui-anr ghaq yurgeuf lafkhoer aqjeq mirnae Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu tsaq nga laer nar, naqbar tiv Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr iqbax-euq lafkhoer nae sheuqdov-euq mirnae, aqdui Miqyaer-anr guiqlanq huiq-eu tsaq mae. Ghawqmya pov aqduimaf heu garkawv yawnyir garkawv arpoeq maqkhav nga laer heulof noeq-eu mirnae, Miqyaer nae aqdui-euq daefzir heu iqbax-euq lafkhoer daefluf gar aqdui-anr kakhof dovnaeq heu Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer aqdui maqaer khof ghawqmyani jawr dur. Teumirnae-euq iqnan nawq-eu daefzir ngaq daefzir heu heu hmq-anr bae Miqyaer nae aqdui-anr kakhof naeqlaf gar aqdui noeqpoeq kar-eu. Dov-ir sanqbof deuvma 3 yawzaq 10-anr bae heugar deuq ghaq yurgeuf lar ma. Miqyaer nae-euq Morseq-anr haer ghae-awr, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq zaqkhav geuf nae jawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Jarlif heudeuq-anr aqjox aer-eu nga. Miqyaer Morseq-anr bae aer-eu, Nawr ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae sheuqdov ghae naeq nya-eu gharduq, nymq-mr ngar nawq-anr Irjirtuv sanqpaq jawrgar haer ghae ma. Miqyaer Morseq-anr bae haer-awr nae, aqyawf-euq tsawrjeuq, Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq teu bi sheuqdov khof laf-euq gharduq Morseq-anr Miqyaer haer ghae-eu mae. Garkawv heukawv-anr tafler-eu nar, aqduimaf hawngae heu zir ga dzanr ga-anr hawler ngae tiqjawr, Miqyaer aqjox-aer Morseq-anr zmq-awr Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca Irjirtuv mirkhanq nae sheuqdov ghae-awr iqmalavshav dae ga-anr aqjox-aer yacan-euq garkawv, bawrtsanq-eu sanqbof-anr bae maqaer, dov-ir-eu sanqbof, uqduq tanq-eu sanqbof, dawqmaeq-eu sanqbof-anr heugar deuq-anr mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni aqduimaf heugar deuq-anr garkawv heu shiqshaq jir paw, Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq baqghof zmq-awr Irjirtuv-euq mirkhanq nae sheuqdov-eu garkawv taef maqngeur, saflar paw dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq pyeuf. Aqdui-euq daefzir heu Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae, shiqshaq jir paw heu aer ma. Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae, saflar paw jir ni, shiqshaq jir paw jir ni, zaqkhav pyeuf-awr, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq zaqkhav pyeufluf jeq durni, aqdui-euq daefzir heu saflar paw iqbax-euq lafkhoer daefluf heu zaqkhav pyeufluf mae. Aqdui-euq saflar heu zaqkhav-euq tiv-anr bae jawrluf mae. Teumirnae-euq Miqyaer aqyawf zaqmar tiq ghaq taef jawr-eu aqsur ghaq la? Yeqsur Kali. Mirtsaq heusiq khoertav dzeur yaf-euq nyiq par khof ngae bidaef le-awr, darkawq lafyaq khoertav bi kamq shir le-euq mae. Khoer-aq aqjeq mirnae, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq Morseq sheuqdov ghae-awr nae, haeq-eu khav-eu jeq-anr nae bicaev dzeur-awr nae, sarlaev ni ghae-eu mirkhanq-anr, guiqlanq byan-eu mirkhanq-anr, maqaer jircoer-eu guiqlanq jav-eu mirkhanq-anr bijawr ler ni, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq par tsanr bae bijawr ler-eu, muiqdui dui-eu mirkhanq-anr bijawr ler ni gharduq bisheuqdov ghae lof durni, iqnan Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav bi kamq shir le-euq, Miqyaer gaqdui dui aqyawf zaqmar darkawq lafyaq-anr bi kamq shir le-euq mae. Khoer-aq aqsur ghaq gharduq la? Yeqsur Kali-anr jan-eu yawqghaq navluf gharduq, Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq heu-aq, ngaq-euq gharduq ma laer kamq shir-euq nga laer jan-eu tsawrhaq deuq, jan-awr khaqmae nae jan-eu nuima nae hageuf-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Nuima nae jan-awr khaqmae nae hageuf-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, yawtsaq yawdawr-euq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, aqduimaf shar-eu mirkhanq, sarlaev-eu ni ghae mirkhanq, guiqlanq byan duidui-eu, yawqjeq navluf kuf-eu, yawqjeq navluf gmq-eu mirkhanq-anr bae bijawr-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr kakhof jeq pyeuf mae. Teumirnae Morseq-euq arbar khoer-aq, Yeqsur Kali-euq arbar mawrlar-eu jeq pyeuf. Dzeur yaf-euq arpar khof-anr ngae nae Morseq nae gar mr-euq dawqtawvluf, Morseq nae-euq Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq nae sheuqdov-eu heu aqgeu jeq la? Jan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer mirkhanq-anr yajawr le-eu arbar heu, saflar paw-euq arbar mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Morseq-anr Miqyaer-anr ghoe-awr nae bi sheuqdov-ir jeq durni, tsawrhaqzaq-anr bi kakhof ni gharduq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae Miqyaer haer-awr nae Yeqsur Kali bi oe-eu mae. Maernmr deuq-or, teumirnae iqnan nawr hawr ngar Yeqsur Kali-anr maqsiq nyani, maqjan ni jawr-eu ngeur lawq nar, maqsiq duq ni jawr-eu ngeur lawq nar, nawr hawr Yeqsur Kali-anr hageuf. Aqjeq mirnae, mirtsaq heusiq khoertav sanqpaq ghawqmyani jawr, Miqyaer ghawqmyani ghae Miqyaer jawr. Aerkhawf ni-aq, armyav ghaq-euq sanqpaq, armyav ghaq-euq Miqyaer, armyav jeq-euq Miqyaer jawr ta. Mq khoertav-euq Miqyaer maqaer, iqmalavshav-euq Miqyaer maqaer, mirtsaq heumir-euq khoertav jaqlaer-euq khoertav jawr-eu ghawqmyani ghae Miqyaer jawr-eu, Miqyaer armyav ghaq jawr la? Nawq-anr ngaq-anr kakhof nya ma laer aer-eu. Aerkhawf ni-aq, ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 yawnyir 12-anr bae aer-eu, mirtsaq heusiq khoertav kakhof nya-eu tiqjeq-iq Miqyaer maqjawr. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-eu maqngeur nar. Teumirnae iqnan nawr dawq heudawq yagaq-euq nar, nawq-euq daefzir arpoeq baw paq-aer, nawq-euq daefzir gmq-eu mirkhanq tiqnan jawr paq-aer, aqsurghaq-anr yaghoe la? Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nawr hawr ngar yaghoe-eu mae. Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq gar nawr hawr ngar yaghoe-eu mae. Maernmr deuq-or, teumirnae nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq paq-aer tsaq duidui-awr geur duidui-eu mae. Aqjeq mirnae, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr bae, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr iqbax lafkhoer daefluf gar nae gheu khofdov-euq mirnae, zeur khofdov-euq mirnae, khoer-aq aqjeq nae aqjox-aer arnavni arpoeq khav nae zeur khofdov-eu la? Arpoeq nae maqdiq tsaev nya-eu Yeqsur Kali-euq shiq, Yeqsur Kali-euq daefzir nae aqdui-anr bae zeur khof. Yeqsur Kali aqyawf aqdui-euq danzar, aqdui-euq gharduq shirdan mae. Marmarni nar darkawq lafyaq khoertav kamq shir paq-aer ghae khoer Yeqsur Kali aqyawf maqnga. Aerkhawf nae nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir khoer mae. Aerkhawf nae-aq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir jawf duidui-anr, darkawq lafyaq khoertav tiqpov taef maqngeur, tserpov taef maqngeur, aryar pov taef maqngeur, maqaer jircoer ngae keuvni tafsaef taqpaq-aer ghae-eu khoer, nawq-anr ngaq-anr arnavni gaq-eu nga. Miqyaer aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf nae-aq Yeqsur Kali aqdui gharduq bi kamq shir-eu. Teumirnae Miqyaer naeq-aer-euq aqdui daefzir-anr ghawq ir taq-euq mirnae, ardanq bae-eu sanqbof-anr nae aqdui ghawq ir taq-euq mirnae, Miqyaer-anr bae Aqda-or laer aqdui kur nyani, kur manr tsanrni, khaqmae-anr nae dovle-euq tersar tiqbyan ni Aqda-or laer kur nyani gharduq Yeqsur Kali kamq shir-euq. Yeqsur Kali lawrdzmr pyeuf-awr nae aqdui-euq daefzir hawr-eu Miqyaer-anr aqdui-euq yawkaq-anr bae Yeqsur Kali aqyawf lawrdzmr pyeuf-awr tsoftsaf-euq mae. Khoermirnae nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali-euq baqda mirnae Aqda Miqyaer jawrgar ghofler nya-euq ma. Teumirnae nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu-euq baqda mirnae Miqyaer-anr bae guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae ngeur dzaeq-aer jaceuq duidui nya paq ghae. Maernmr deuq-or, heu-aq Miqyaer guiqlanq jaceuq paq ghae naqba tif. Naqbar nyiq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae aqdui jaceuq paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr yawmuiq jeq laeqhmq naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer Morseq-anr haer-awr nae, ngaq-euq tsawrjeuq deuq Irjirtuv mirkhanq zaqkhav geufluf nga sheuqkhof dovlaf-ir-awq laer aernaeq-awr, Morseq sheuqkhof dovlaf-ir ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer sheuqkhof dov-awr khar shuif lanr dae-anr bae 40 khof bican. Aerkhawf nae 40 khof maqkeuv lar-euq siq khoer aqyawfmaf dovle-eu nar, dzaqdzaq dawrdawr pi-ir oedov, pyurshuir myawqganq shuir maqaer dawqtawvluf pi-anr oedov. Aqyawfmaf heulof-aer pi-anr nae oedov ngae tiqjawr, aqyawfmaf nae laeqhmq lef-eu dzaqdzaq dawrdawr jir lar-euq nar, Miqyaer-or, aqjox-aer janr paq nmr laer Morseq-anr bae Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq teuvlar-euq mae. Aqyawfmaf dzaq-eu jeq maqjav ni shaqlar-euq mirnae, teumirnae hawr ngae yaq-anr bae Miqyaer aqjox-aer janr-euq nga laer, Miqyaer aqgeu jeq muiq-eu laeqhmq naeq nga laer-eu nar, Dov-ir sanqbof deuvma 16 yawzaq 31-anr kuirdui dui lar paq-aer ghae-eu, muiqdui dui lar paq-aer ghae-eu, aqyawfmaf-anr bae kaqmur bifnaeq-euq mae. Aqjox aer-eu nga, Dov-ir sanqbof deuvma 16 yawzaq 31-anr heulof-aer aer-eu mae. Kaqmur khoer-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqnav laer kur-eu mae. Khoer-aq, yasawr arnuiv-anr dur-awr, bacoq ni ghae-awr, byaq byaq uir nae janr taq-euq kaqmur lof-aer kuir-eu mae. Arnavni kuirlar paq-aer ghae-eu nga. Byaq byaq uir nae janr taq-euq kaqmur lof-aer kuir-eu mae laer heulof-aer aer-eu mae. Byaq uir arnavni coer-awr nae arnavni kuir-eu aqdui siqnya nga lawr, aqdui maqdzaq haw-eu deuq. Aerkhawf ni heu-aq, kaqmur heu mqtav mirkhanq nae, mqtav nae bi gale-euq kaqmur jeq pyeuf-eu, Irsaqleqlav tiqjeq mr-eu shar-eu maqloq. Maqnav-euq kaqmur gale-euq nar or ir-eu loq taef-a. Aqyawfmaf maef-eu sheuq-eu tiv-anr keuvlar, aqyawfmaf nae laeqhmq lavsav taq-eu jeq keuvlar-eu ngae, Miqyaer loq-eu jeq aqyawfmaf-anr bifnaeq lef-eu nga laer mawrlar. Teumirnae-euq, aqjeq mirnae maqnav-euq kaqmur heu muiqdui dui-eu yawmuiq jeq aqdui daefzir-anr Miqyaer-anr bifnaeq-eu nga. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr nae ngaq-euq daefzir heu aer ma, aqdui-euq daefzir heu, Irsaqleqlav-euq daefzir nae heulof dzawgeuf paq ghae. Aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq nae dovlar nar, khar shuif lanr dae-anr can ngae tiqjawr, aqyawfmaf maef-eu sheuq jeq keuvlar mir-aer, maqnav-euq kaqmur heu nar, muiqdui dui-eu Miqyaer nae bifnaeq-eu kaqmur, muiqdui dui-eu Miqyaer nae dzar, yawmuiq jeq Miqyaer nae-euq Irsaqleqlav-anr bidzaq bidawr gharduq bifnaeq-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf-euq daefzir lawnmr-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq heu, maqnav-euq kaqmur heu, 10 khof-anr nae ghawqmya tser khof dzaq-euq nga heu. Aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq nae dovle-euq nar, dov-ir-eu sanqbof deuvma 16-anr heu gardeuq nae, dovle-euq gar nae maqdzaq nga laer tiqnan tiq yamq lafkhoer keuvlar-euq nar, aqyawfmaf heu maqnav-euq kaqmur heu aqyawfmaf dzaq-eu artiv-anr bae ya keuvlar nae, Kaqnaq-eu mirkhanq-anr anrler ngae keuvni aqyawfmaf dzaq-euq mae. Yawshuif sanqbof bae arsaq saqler-eu. Teumirnae aqyawfmaf heu maqnav kaqmur 10 khof-anr nae ghawqmya tser khof dzaq-eu mirnae, aqgeu jeq garkawv mawrlar nga. Maqnav yadzaq-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr yawmuiq jeq laeqhmq taq nga laer mawrlar. Arnavni par muiq jeq ngeur lawnmr-aq, yawmuiq jeq zaza-aer mawrmawr jawr-eu nar daqler-eu maqngar lor. Irsaqleqlav tsawrjeuq heudeuq jir ni maqnav teu dzaqdzaq-aer yawqnan navluf dzaqdzaq jawr nar, arnavni kuir-eu jeq khawf ni-aq, arnavni muiq-eu jeq khawf ni-aq, byaeqlar-awr bymrlar-eu jeq. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-eu gar, yawmuiq jeq heu za-euq gar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq jeq-anr hawmawr lar-euq nar, daqler-euq maqngeur la. Iqnan aqduimaf Kaqnaq-eu, Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq heudeuq-anr haw-awr nae maqdzaw geuf par ghae-eu aqgeu jeq nga. Aqyawfmaf yawmuiq jeq heu zaza-aer mawrmawr-aer, Miqyaer-euq guiqlanq heu za yamawr yamawr-aer jawr-euq nar, Miqyaer nae yawmuiq jeq bifnaeq-eu heu, maqnav-euq kaqmur taef-aer maqngeur. Aerkhawf ni aqyawfmaf-euq lafkhoer muiqdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq jav kuf-eu, aqyawfmaf mawrmawr-aer yawqyamq navluf yamawr mirnae byaeqlar taq nga. Miqyaer baoq heu Miqyaer mae laer, aqyawfmaf jov-aer guiqlanq bif-eu nga laer, aqyawfmaf ya hawmawr ya hawmawr jawr-euq nar tiqnan bymrlar byaeqlar-eu. Aqyawfmaf daefzir-anr Miqyaer nae yawmuiq jeq laeqhmq-awr bifnaeq teu-aq jeq-aq, maqnav-euq kaqmur taef maqnga. Aqyawfmaf ircuf maef nar ircuf haqlo-anr nae khawf ircuf bi yoerle. Aqyawfmaf shaqjir maef nar aernar shaqjir, aqjir-euq shaqjir aqyawfmaf-anr bidzaq. Aqyawfmaf khar shuif lanr dae-awr bae can-eu mirnae, yawlanr lanr yawsaf saf-eu yawgav gav-eu mirnae, aqjox ghae la. Uqcif paw aq narghanr paw-aq yawlanr lanr-eu mirnae, aer-eu uqdmr-euq hawzeur zeurma nae aqyawfmaf-anr bae bi uvkaq-awr, navsmr smr lafkhoer aqyawfmaf-anr bijawr nae, Miqyaer heulof-aer sheuqghae-eu uqcif paw-aq, khar shuif lanr dae teu yawgav gav-eu mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae miqdzaq-eu hawrzeur nae, ghawqloeni ghae-eu miqdzaq hawzeur ni aqyawfmaf-anr yawgav maqbi gav-eu gharduq, aqyawfmaf-anr bae sheuqghae-eu gharduq uqcif maqaer narghanr maqkaq, miqdzaq-euq hawzeur khawr nae uqdmr-euq hawzeur nae aqyawfmaf-anr bae Miqyaer-anr bifnaeq-awr, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr heunavni cawba-eu hawr-eu heunav maqtser nar, mirtsaq-euq khoertav maeqtsoeq tiqshaev taef-aer 40 khof, 30-40 khof dm laer tiqgar-iq maqjav nga heu. Aerkhawf nae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-aq, maeqtsoeq tiqshaev taef-aer saeqnawv aqyawf tiqdzuv taef-aer 30-40 khof nawq-eu. Aqjeq mirnae Jarlif lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq-anr bae aqyawfmaf khar sheuqlanr dae-anr khar can-eu khoer ngae keuvni, Miqyaer aqyawfmaf-euq saeqnawv maqbi tsaev-ir haw-aq. Miqyaer aqyawfmaf-euq maeqtsoeq tiqcaer-iq maqbi tsaev-ir haw-aq. Paerkhanq maqbi pyaq-ir haw, lafdi jir maqbi pyaq-ir haw. Miqyaer-euq guiqlanq aqyawfmaf-anr heunavni keuv ngae keuvni, aqyawfmaf-euq daefzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer, ngamaf-anr zaqkhav-anr nae kakhof dov-awr, ngamaf-anr bae muiq-eu jeq bifnaeq bifnaeq-aer, kharmaef-eu jeq bifnaeq bifnaeq-aer bidzaq bidawr-eu muiqdui dui-eu lafkhoer ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-awr, nawq-euq guiqlanq keuv nga laer ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf, guiqlanq huiqma laer Miqyaer-anr aerkhof-eu jeq, aerkhawf Miqyaer-anr dawq ghofdov. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir-anr lafnoer cawq ja-awr, lafnoer cawq dov-awr, kuirnoer kuirma cawq dov-awr nae guiqhaw sher. Miqyaer-euq guiqlanq teu aqdui-eu daefzir-anr arnavni keuv-eu nga. Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-eu daefzir-anr armyavni jav-eu nga. Nawr ngar guiqhaw maqlof. Nawr ngar sharnoeq sharsawr paq-aer ghae. Aqjeq mirnae, aqduimaf heulof-aer gui-euq ngeur lawq nar, Miqyaer guiqlanq heu aqdui-eu daefzir-anr jav duidui mir-a laer heulof-aer hawlar-euq nar, maqaer jircoer-eu guiqlanq-anr bae nawr ngar guiqhaw-awr, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof ardeuv artiv tsaq-eu mae. Teumirnae-euq aqduimaf aqkaqzaq-eu lafkhoer nar, aer jeq-aer guiqlanq huiqmya laer aer heu maqawq nga lawr. Heudawq ngaeqdov heu. Aerkhawf nae nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir aqkaqzaq aqkaq-eu shiq-ir shaqkeuq nga laer-aq, guiqlanq huiqmya laer aer heu dzeur yaf ngae jeq-aer, guiqlanq huiq-eu dawq heudawq ngaeqdov-eu taqshaq taqbi yaf. Aqduimaf-euq daefzir-anr nae guiqlanq huiqmya laer dawq heudawq dzawgeuf-awr, aqdui-anr yawmuiq jeq janrnaeq lar ngae maqaer, aqdui-anr yawmuiq jeq dawq ngaeqghae naeq ngae maqkaq, aqgeu jeq yawmuiq tiqjeq janrnaeq-eu nar, guiqlanq huiqmya maernmr-or, guiqlanq huiqmya yuif-or, dov-or, piq-or, bawr-or, aqduimaf khaqmae-awr nae ngaeqdov-aer, aqduimaf-anr yawmuiq janrnaeq laf-euq tiq ghaq-anr guiqlanq huiqkhof-eu, guiqlanq huiq-eu khof-eu dawq heudawq ngaeq nar, yagaq-eu deuq aqjox ghae la, laqkhaq caer-awr nuima lafkhoer laqkhaq caer duidui mae. Khoerlof-aer durni, aqdui-euq daefzir jir ni-euq Miqyaer nae aqdui-anr guiqlanq bifnaeq-eu gar aqdui sharnoeq sharsawr, guiqhaw guiqhaw-aer Miqyaer-anr bae guiqlanq huiq nar, Miqyaer aqdui-euq aqda pyeuf-eu mirnae aqjox ghae la, Miqyaer khawf laqkhaq caer-eu mae. Guiqlanq za-euq khoer za-euq mirnae, guiqlanq za myaq-eu mirnae, za-euq gar aqduimaf taqdaq-ir. Guiqlanq yawmuiq za-euq gar, Miqyaer nae yawmuiq jeq janrnaeq-eu gar aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-eu maqkaq, yawmuiq jeq bifnaeq laf-awr laeqhmq naeqlaf-eu maqkaq, Miqyaer nae aqdui-anr cawba naeqlaf-eu gar hawmawr hawmawr-aer, guiqlanq huiqmya laer maqaer ni maqsharnoeq ni, Miqyaer-aq cawba naeqlaf nga. Miqyaer-aq pyeuf mir ya cawba mae, yamr naeq mae laer heulof ghae nar, Miqyaer-aq zaqkhav tiq ghaq-anr dur, nawq-eu ngaq-eu zaqkhav-anr dur mae. Maqma-ir nar Miqyaer nawq ngaq zaqkhav maqngeur-a lawr. Aerkhawf ni Miqyaer-aq baoq heu Miqyaer, aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf mir-aer cawba naeqlaf-eu mae. Teumirnae Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu gar aqdui haw haw-aer, hawmawr hawmawr-aer, sharsawr sharsawr-aer, sharnoeq sharnoeq-aer, dzardziv dzivdziv-aer, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr Miqyaer sheuqghae jeq, aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer sheuqghae-eu mirnae, ngeur dzaeq-aer aqdui-euq daefzir heu yawmuiq jeq ya hawmawr-eu nar, ngeur dzaeq-aer Miqyaer guiqlanq aqdui huiqkhof, ngeur dzaeq-aer Miqyaer guiqlanq aqdui jaceuq heu tsaq duidui mae laer aqdui-anr heulof-aer nae mawf mir-a. Maernmr deuq-or, nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir heulof-aer ghae ma laq? Heu tiv-anr jawr ma laq? Maqngeur nar, aqkaq-eu tsawrjeuq jeq-aer guiqlanq huiqmya laer aer dawq heudawq maqngaeq dov peuq ni jawr laq? Maqngeur nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq jeq-aer Miqyaer-euq guiqlanq ya hawmawr, Miqyaer-euq yawmuiq jeq Miqyaer nae bifnaeq laf gar ya hawmawr ngae, maqnav-euq kaqmur dzaqdzaq-aer jawr-eu jeq byae-ir-euq jeq-aer, ngamaf-anr maqnav kaqmur maqpar dzaq nanr mir-a, byae-ir mir-a. Aqjeq mirnae kaqmur heu taef yadzaq-a. Dawq ghofdov dov-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr dawq ghofdov dov-aer aqdui daefluf-eu la? Heulof-aer ghae ngeur lawq nar, iqnan Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq, yawoer-euq tsawrjeuq heudeuq jeq-aer nawr ngar maqbeuq gar, Miqyaer-euq guiqlanq za-euq gar aqduimaf dawq ghofdov dov-aer jawr-eu mae. Khaqmae dawq maqngaeq nae maqngeur lawnmr-aq, ghawqmya pov aqduimaf-euq daefzir heu nuima-euq lafkhoer maqaer, mrjeq sharkawv nae maqaer, khaqmae nae khawf muiq-a. Aqduimaf-euq heu daefzir heu Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof paq-aer ghae jeq maqhuiqkhof ni, Miqyaer-anr bae dawq ghofdov par dov. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq mawr-euq gar daqler-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yamawr-euq gar aqduimaf daq-ir-euq nar, guiqlanq huiqkhof taef-aer maqngeur. Miqyaer nae guiqlanq bif-eu tiqjeq arpoeq aqduimaf maqpar hawmawr nya. Khoermirnae aqgeu jeq-anr of-ir-eu nga. Iqnan ngar heulof-aer jawr nya-eu, heulof-aer ghae nya-eu heu-aq, ngar nya-eu mirnae, ngar bym-eu mirnae, ngaq-euq yasiq tsawrganr ghoe-awr, ngaq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, ngar bym byaev-eu jeq-anr ghoe mir ngar janrnya le. Haeq heu tiv-anr of ir-eu mae. Heulof-aer ghae-euq nar, Miqyaer-euq siqleuq khanqsaer aqdui-euq daefzir-anr dovlar mae lor maqdov lar. Miqyaer-euq yawmuiq jeq aqdui daefzir-anr mawrlar mae lor maqmawr lar. Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-euq daefzir-anr za-eu khoer mawrlar mae laq tiqjeq maqmawr lar. Maernmr deuq-or, nawr ngar heulof taqghae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr dzawgeuf-awr nae, dawq of maqdov ni, aqjox-aer janr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqdui jaceuq nya paq nga. Aqduimaf aqkaq-euq tsawrjeuq yawoer dzeur yaf-eu gar maqdzawgeuf ni, heulof-aer guiqlanq huiqmya laer maqaer peuq ni jawr-eu, iqnan guiqlanq huiqmya de, yawmuiq jeq janrnaeq laf-eu gar guiqlanq huiqmya Miqyaer-or, nawq-anr ngamaf-euq daefzir-anr kakhof naeqlaf. Ngamaf aqkaq-euq tsawrjeuq nawq-euq guiqlanq dawq yagaq-eu, ngamaf-euq zawqjir-eu lafkhoer Miqyaer nawq-eu gaq jeq byan-eu mirnae, ngamaf guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aqdui aerkhof, aqkaq-euq tsawrjeuq tiq ghaq pyeuf kar-eu. Heu-aq nyiq jeq tiq jeq, aqduimaf Miqyaer guiqlanq jaceuq paq ghae. Aqjeq mirnae-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqdui jaceuq paq ghae-eu nga nar, smr jeq tiq jeq-aq, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr muiq-eu bawqtov laeqhmq taq-eu mirnae aqdui Miqyaer guiqlanq jaceuq paq ghae mae. Miqyaer-euq bawqtov aqgeu jeq la? Iqnan-aq nawr hawr-eu ngar sharnoeq lar kar-eu. Nawr hawr-eu ngar Kalizaq ma, nawr hawr-eu ngar Miqyaer-euq zaq ma laer taef-aer aer-aer jawr nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu maqjav, Miqyaer naeq-aer-euq jaceuq-eu guiqlanq shar taf-eu, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu heu maqjav-eu nar, tiqjawr ghae nae Miqyaer-euq bawqtov nawr ngar maqhaw mawr nya. Miqyaer nawq-anr zmq mawf-eu, ngaq-anr zmq mawf-eu khoer, tiq ghaq tirghaq zmq mawf-eu maqdur ler-a. Teumirnae Miqyaer-euq bawqtov-aq, nawq-eu daefzir nar nawr yapov, ngaq-euq daefzir-eu nar ngar yapov. Miqyaer-euq bawqtov aqjox-aer jav-eu nga, nawr hawr nae ngar yawqha yawqha maqngeur nar maqsiq nya. Aqjeq mirnae nawq-euq bawqtov Miqyaer ngaq-anr maqpanmaeq naeq-a. Ngaq-euq bawqtov jir ni Miqyaer nawq-anr maqpanmaeq naeq-a. Teumirnae nawq-anr zmq mawf-eu lof-aer Miqyaer nawq-anr bawqtov jav-eu mae. Miqyaer nawq-anr zmq mawf-eu jeq-aer Miqyaer nawq-anr khavbaev khoer ciqpi naeq-eu mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq kakhof jeq za, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq yawmuiq jeq aqdui ya hawmawr-euq nar, Miqyaer-euq bawqtov aqjox-aer jav-eu nga laer aqdui ya hawmawr nae, yamr caw ghae-eu yadaef caw ghae-eu khoer loq-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq bawqtov Aqbyaqhaq-anr jav-eu khoer-aq, Miqyaer Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq sheuq-awr nae, muiqdui dui-eu mirkhanq-anr bi anr le gharduq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-aq, iqbax sharpyaeq ma de, Morseq-anr bae kur-euq mae. Teumirnae Morseq aqyawf-euq daefzir, aqyawf-euq bawqtov, aqyawf mrleu jir nae Miqyaer jawrgar ghofler-eu artiv-anr aqyawf tsaqlar-eu mae. Dawqmaeq sanqbof deuvma 32 yawzaq 49-anr aqjox-aer aer-eu nga. Miqyaer nae-euq Morseq-anr bae heulof-aer aer-eu mae. Yeqliqkor meuq tiqdawr heubaq-anr jav-eu Mawrbav mirkhanq, Aqbaqleq gawqjawq jav gar le-awq. Neqboq gawqjawq-anr davler-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr ngar bif-eu laer ghae-eu Kaqnaq mirkhanq-anr hawghae-awq laer, Miqyaer nae Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Morseq Kaqnaq mirkhanq-anr maqya anr ler-aq, aqjeq mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr aqyawf maqnarhaq-eu mirnae. Teumirnae, yawf-awq laer heudawq-anr taef dzawgeuf lar nar jir ni, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yale anr-eu tsawrhaq aqsur ghaq la laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu hageuf-eu tsawrhaq. Morseq Kaqnaq mirkhanq-anr maqya le anr-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-eu mirnae, maqnarhaq-eu mirnae, iqnan tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer mirkhanq-anr maqya le anr nar, aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer dawq-anr maqjan-awr, maqnarhaq-awr, maqhageuf-eu mirnae mae de. Yawqjeq yawq laer maqzanq ler-awq ghaq. Morseq-euq daefzir-anr shiqshaq jir paw aqdui-anr maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf, saflar paw jir ni aqdui-anr maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae de. Teumirnae, khoer hmq-anr naq tawq. Aerkhawf nae heugar deuq-anr, Morseq-euq daefzir-anr heugar deuq-anr ya hawmawr lar ngae tiqjawr, Morseq aqyawf Kaqnaq mirkhanq-anr maqya le anr-a. Aerkhawf nae-aq, aqyawf-euq myav haw nae Neqboq-eu gawqjawq-anr bae davler-awr, Irsaqleqlav-euq aqpiq aqpoeq deuq aerma, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-anr bae, Yorsaev-anr keuvni Miqyaer nae panmaeq naeq-eu mirkhanq-anr bae bifnaeq ma. Aqbyaqhaq-anr ardanq bae-eu kur ngae nae hae, mirkhanq heu haq nawq-euq tsawrjeuq-anr bae bifnaeq-eu dawqma sarjax ngar dzaq ma laer aer-eu jeq. Morseq aqyawf-euq daefzir-anr keuvlar ngae, 120 khof byanlar ngae, Neqboq gawqjawq-anr aqyawf yadav ler-awr, Miqyaer aqyawf-anr sheuqdav lef-awr, aqyawf-euq zir heugar bijir-eu laer mae. Teumirnae, Morseq-euq zir Neqboq gawqjawq-anr heugar davlar-awr, arbar heugar deuq-anr ya hawmawr lar ngae, Neqboq gawqjawq yawgor-anr, gawqjawq-anr yawgor gha. Mawrbav-euq mirkhanq-anr heugar larkeuv-awr nae, Neqboq gawqjawq-anr heugar deuq davlar-awr nae, Kaqnaq-euq mirkhanq aqjox ghae-eu nga. Miqyaer naeq-eu nawq-euq myavhaw tiqli nawr har hawmawr nya gar keuvni, nawq nae maqhawmawr nya gar keuvni, ngar bifnaeq ma laer, dawqma sarjax dzaq mirkhanq nawr hawghae sher. Heu dawqtawvluf nawq-euq tsawrjeuq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bifnaeq-eu ghae ma. Aqbar heu nar yawduir muiq gar dur nga lawr. Aqbar heu maqma nar aqnymq-aq, technology heugar heu gorlar-euq mirnae, AI zmq nya lar-euq mirnae lawr. Jarlif ardeuv bifnaeq-awr nae, haeq sanqbof armawr heugar deuq-anr bae tafler-awr nae aqbar janrdov naeq sher laer ngae, AI nae janrdov naeq-eu aqbar mae de. Aerkhawf ni-aq, ngar jan ma. Aqduimaf yawqghaq navluf aqkaq danrtav ghawqmyani jawr-eu mirnae, aqduimaf gawqjawq yawgor davler naeq-eu ghaqlawq doeni, daekhawf-anr haw, aqduimaf hawghae ngae gawqjawq yawgor jawr nae haw ka ghae nar arnavni aqbar hawmuiq paq ghae la. Aqduimaf aqbar heubar noeqmawr ler hawsher. Morseq aqyawf zir jir keuvlar ngae, Kaqnaq-euq mirkhanq aqkuir nae maqya, kuirtof maqya ciqler nga laer-aq, myav nae ya hawmawr jir-eu, myav haw nae ya hawmawr jir-eu. Teumirnae aqduimaf bawrtsanq sanqbof-anr bae, deuvma 34 haw ir-euq na lawr. Morseq nae haer ghae-awr, Yawshuv maqaer, Irsaqleqlav 12 jeuq-anr tiqjeuq-anr tiqghaq tiqghaq-anr ghoe-awr nae Kaqnaq mirkhanq-anr bi hoeqsov hawler-euq, aqgaf-euq arsiq pir nae ghofle-euq, baf-ar nae ghofle-euq, aqgaf tiqpur taef-aer zaqyo aqli tsawrhaq aqda nyiq ghaq baf-ar nae ghofkeuv le-euq maqawf-a. Teumirnae arnavni lov-eu mirkhanq nga, arnavni muiq-eu mirkhanq nga. Iqnan-aq Morseq maqya le-anr khawf aqyawf myav nae ya hawmawr-eu. Garkawv heukawv tafler-awr nae aqjeq mirnae aqdui-euq daefzir heu Morseq-anr-eu daefzir-anr khawf nae dzawgeuf par ghae nga. Yawmuiq jeq-anr bae, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr yawmuiq jeq laeqhmq taq khoer aqjox ghae-eu aqjeq yawmuiq jeq la? Aqbar heu hmq-anr haw lof-aer durni, Morseq aqyawf maqya le-anr ngaq laer-aq, muiq-eu lafsawq, yawmuiq jeq bawqtov, khoer-aq aqgeu jeq la? Kaqnaq-eu mirkhanq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr bifnaeq ma laer aer-euq khoer, Miqyaer-euq bawqtov, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr bifnaeq-euq bawqtov mae. Maernmr deuq-or, heulof-aer durni aqduimaf of lar-euq nar, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu aqduimaf dzawgeuf par ghae mae. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq nyiq shaev jawr-eu mae, nyiq shaev. Ardanq bae-eu shaev aqgeu shaev nga. Irjirtuv-eu mirkhanq-anr nae dovle-euq ardanq bae-eu deuq, 20 khof nae laftav paw deuq, Kaqnaq-eu mirkhanq tiq ghaq-iq maqya mawr-aq, nyiq ghaq, Yawshuv hawr nae gaqlae maqngeur nar, heu nyiq ghaq jeq mirnae Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-anr jan-euq baqda mirnae Kaqnaq mirkhanq-anr yale-anr mae te. Aerkhawf ni dzeur yaf-euq 20 khof nae laftav paw deuq, iqmalavshav-euq daega-anr, kharshuif lanrdae-anr shirjir-euq. Aqjeq mirnae, Miqyaer dawq-anr maqgaq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqhageuf-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer can-eu aryamq lafkhoer dawq of dovdov-aer, Miqyaer-anr bae muir-eu tsawrhaq mirnae, saflar paw khawf ni-aq heulof-aer mae. Nawr Miqyaer-anr dawq of dov, Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer dawq-anr maqhageuf nar, Miqyaer-euq mirkhanq nawr maqya le-anr. Teumirnae Morseq nae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq sheuq-awr nae Kaqnaq mirkhanq-anr bi le-anr laer ghae bawqtov heu-aq, saflar paw jir ni heulof mae. Yeqsur Kali-anr nawr maqjan, Miqyaer dawqkawq nawr maqjan nar, Yeqsur Kali nae janr jeq-anr nawr maqjan nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya le-anr. Arbar heu nyiq bar shiqshaq jir paw hawr nae saflar paw, arbar heulof-aer yawmar mar laer heulof-aer aqdui-anr bimawr laf-euq mae. Teumirnae Morseq-euq daefzir Kaqnaq mirkhanq ya hawmawr-eu, maernmr deuq-or, nymr pov-aq nawq-anr hawr nae ngaq-anr yawqha yawqha ghov lar sher. Aqdui-euq daefzir heu Miqyaer muiq-eu bawqtov jav mae de. Yeqsur Kali-anr jan-awr Yeqsur Kali-anr hageuf lar-euq nar, aqdui-euq daefzir-anr muiq-eu bawqtov jav-eu mae. Lormav sanqbof deuvma 12 yawzaq 2-anr bae aer-eu jeq durni, Miqyaer-euq lafkhoer muiqdui dui-eu aqgeu jeq la, muiqdzaeq dzaeq-eu aqgeu jeq la, nawr hawr-eu ngar aqjox janr nae siqnya lar nmr. Miqyaer nae cawqcawq baqda mirnae mae. Nawr hawr ngar Miqyaer nae cawq maqcawq nar, Miqyaer naeq-aer-euq dawq ngaeq maqngaeq cawq nar, Miqyaer nae dawq ngaeq maqghoer-eu nar, aqdui-anr aqjox-aer bidaef mawf-eu nga, zmq mawf-eu nga, aqdui aqjox janr nae maqsiqnya lar. Teumirnae-euq maernmr deuq-or, nawr Miqyaer-euq dawq yagaq-awr, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf mirnae, ngar-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf ma, ngar-aq Kalizaq tiq ghaq ma, heulof-aer taef tsuf taeq-awr nae taqshir, nawq-eu daefzir heulof-aer taqjir. Heulof-aer jir-euq ngeur lawq nar, tiqjeq yawpoeq maqbaw. Jarlif lafkhoer aer-eu, nawr kakhof jeq za-euq khoer-aq, miqdzaq peuv gar nae dzeur ir-euq, maqbi peuv ni dzeur ir-euq lof heulof dur taef mae. Aerkhawf ni-aq, nawr ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf ma, Kalizaq tiq ghaq pyeuflar ma, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq aqgeu jeq la, ngar zmq poeq ma, Miqyaer nae ngaq-anr pan, Miqyaer nae ngaq-anr zmq-eu jeq-aer ngar daef ghae ma, heulof ghae-euq nar, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer muiqdui dui, poeqdui dui-eu lafsawq nawq-anr ngaq-anr laeqhmq naeqtaq-eu, Miqyaer heulof-aer aqdui-anr bae panmaeq naeq-eu mae. Teumirnae iqnan ngar naeq mawf-eu nar, muiq-eu bawqtov nawq-eu ngaq daefzir-anr laeqhmq taq-eu mae. Aqgeu jeq la? Nawq-eu daefzir nawr maqngeur nar maqsiq nya. Ngaq-euq daefzir ngar maqngeur nar maqsiq nya. Ngaq-euq daefzir-euq bawqtov aqjox Miqyaer aqjox zmq la? Nawr maqsiq nya. Nawq-anr aqjox zmq-eu ngar maqsiq nya. Aerkhawf nae nawq-anr zmq mawf-eu Miqyaer nawq-anr zmq mae. Ngaq-anr zmq mawf-eu jeq Miqyaer ngaq-anr zmq mae. Teumirnae Miqyaer-euq bawqtov-aq, nawr hawr-eu ngar aqduimaf yawqha yawqha Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-eu lafkhoer aqdui yadaef ghae-eu mae. Teumirnae nawr daef-eu jawr-eu tiv-anr nae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq, Miqyaer-euq bawqtov nawr ngar pov, Miqyaer nae laeqhmq-eu yawmuiq jeq-anr nawr ngar sharnoeq shar sawr. Maernmr deuq-or, Miqyaer-euq daefzir ir nae-euq Yeqsur Kali kamq shir-euq khoer, aqdui-euq daefzir-anr kakhof khoer, yawpoeq bibaw, yawpoeq bibaw. Heulof-aer ghae-euq ngeur lawq nar, aqduimaf-euq daefzir heu aqjeq aqbar mawrlar. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq, Miqyaer-euq zaq, aqkaqzaq Miqyaer-anr jaceuq, aqkaqzaq Miqyaer-euq guiqlanq za-euq nga laer yawdov dov laer yawma ma laer nawq-anr nae ngaq-anr nae aqdui-euq aqkaqzaq-euq daefzir-anr nae Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrjeuq laer bimawr lar. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir ngaq daefzir heu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq luf ma lor. Teumirnae-euq nawq-eu daefzir ngaq daefzir heu Yeqsur Kali-anr siqnya lar-euq nar, Morseq Morbav-euq daegaq-anr, Morbav mirkhanq larkeuv-awr Neqboq gawqjawq-anr bae davler-awr nae Kaqnaq mirkhanq hawmawr-eu jeq durni, iqnan nawq-eu daefzir ngaq daefzir yawqha-anr yawqha hawkhof-eu sher. Aqdui-euq daefzir-anr tiv-anr nae hawghae ngae, Miqyaer-euq bawqtov ngaq-anr aqgeu jeq jav nga. Morseq Kaqnaq mirkhanq hawmawr-eu jeq, yawqha-euq daefzir-anr bae Miqyaer-euq bawqtov hawmawr. Nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr bawqtov hawmawr nae nawr ngar yawdaef daef, arpoeq baw baw-aer yawdaef daef. Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq-anr ghoeghoe-aer yawmuir paq-aer zmq poeq. Miqyaer tiq ghaq tirghaq lafsawq bifnaeq-eu maqdur ler-a. Yawawq awq laer ngae, Miqyaer tiq ghaq-anr bae smr jeq-eu lafsawq maqbif taq nga. Aqgeu jeq-eu lafsawq nga, tiv pyurshuir, nyiq aryamq, smr ghaq. Tiq ghaq-aer heu smr jeq maqdawv-anr taq nga. Ngar hawngae lawr, pyurshuir-euq paw za-eu tsawrhaq aryamq maqbif naeq nya. Aryamq jav-eu tsawrhaq ghaq maqbif naeq nya. Ghaq bifnaeq nya-euq nar pyurshuir maqbif naeq nya. Aryamq bifnaeq nya-awr ghaq bifnaeq nya nar pyurshuir maqbif naeq nya. Aryamq bifnaeq nya-eu tsawrhaq nar ghaq maqyurdov nya. Haeq heulof ghae-a, tiqjeq yurdov nya nar tiqjeq maqyurdov nya. Aerkhawf ni nawq-euq lafsawq Miqyaer nae bifnaeq-eu khoer aqgeu jeq la? Nawr pyurshuir myawqganq paw zataq-euq ngeur lawr nar, pyurshuir myawqganq paw bif-eu damq paw tafler-awr nae nawr bifnaeq caw daeq. Nawr nawq-eu daefzir nae heulof-aer guiqlanq pyeuf. Tiqpaw dzerdzaq nae Miqyaer nawr panmaeq naeq taef-a. Nawr ghaq za-euq ngeur lawr nar, nawq-euq ghaq nawq-euq mawrdo nae mr-eu shar-eu aqlaf keuv-awr nae ya toeqciv-eu paw, ghaq za-anr aryamq za-euq mirnae, nawq-euq daefzir ghawrmawr mawrdo keuv-awr damq-awr nae Miqyaer gharduq nawr laejae. Tiqpaw dzerdzaq-anr nae aqgeu tsanq-anr aqgeu gar paq jawr-eu ngeur lawr nar-aq, Miqyaer nawq-anr zmq mae de. Nawq-anr bae tiqpaw dzerdzaq-anr nae nawq-anr geur ni Miqyaer zmq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf gar sharnoeq lar ngae tiqjawr, aqdui daefzir yawpoeq bi baw, aqdui daefzir yawmar mar laer heulof daef. Heulof ghae-euq ngeur lawr nar, aqdui-euq daefzir heu-aq, Miqyaer nae kakhof naeqlaf-euq poeqdui dui-eu ghaqkhaer Pawrluv jeq-euq daefzir lawrnaeq-awr nae yawdaef daef-eu daefzir pyeuf mae. Aqkaqzaq deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir, ngaq-eu daefzir, aqdui maqdzeur yaf ngae, guiqlanq huiqkhof mir-a laer, guiqlanq huiqkhof ma, guiqlanq huiqma de laer aer-eu dawq maqngaeq dov peuq ni jawr-euq heulof-aer taqbi pyeuf. Aqduimaf nymr aqkaqzaq pyeuf-eu khawf nae-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer, aqduimaf haqmae maeqboeq Miqyaer-anr aerkhof kar-eu. Haqmae maeqboeq gaq mir-a, Miqyaer-or guiqlanq huiqma Miqyaer laer aer-eu taef-aer maqloq ni, aqduimaf-euq daefzir nae mrdov shardov le kar-eu, Miqyaer-anr gaq-eu jeq mr-eu shar-eu nae, aqdui daefzir-anr bimawr lar kar-eu, aqduimaf aqkaqzaq-euq lafkhoer bimawr lar kar-eu. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma. Aqduimaf-euq daefzir-anr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Haqmae maeqboeq ngaeq-eu taef maqngeur. Aerkhawf daefzir nae mrdov shardov le-awq. Aqjeq mirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq paq-aer geur-eu nga tiv, Miqyaer-aq aqdui-euq daefzir-anr iqbax-euq lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf-eu mae de. Iqbax-euq lafkhoer nae aqdui-anr zuir khofdov mae. Iqbax-euq lafkhoer nae aqdui-anr kakhof dov naeqlaf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq nawr ngar jaceuq-awq. Nyiq, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr yawmuiq jeq laeqhmq naeqlaf-eu mirnae, aqdui guiqlanq jaceuq, Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq. Miqyaer nae nawq-euq daefzir-anr yawmuiq jeq laeqhmq-eu khoer-aq, aqgeu jeq la nawr maqngeur nar maqsiq nya. Aqcawq hawngae jir hawmawr nya-eu dur, Miqyaer nae nawq-euq daefzir-anr yawmuiq jeq laeqhmq khoer aqgeu jeq la? Mrdzaq khawfdawr yawmuiq jav, pyurshuir myawqganq lof, zawqjir-anr lmrboq ni ghae-eu jeq byan, zaqmeuq jawrshar dov-awr nae, uirlawv haqlawv-aer laqkhaq caer tavni jawr-eu ghoer-eu cawq baw-awr nae, muiq-eu jawrduq paertsanr nawq-anr bijanr naeqlaf, maqgui jircoer-eu, muiqdui dui-eu Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu armyav jeq jav. Nawr ngar gui tsaqtsov tsov-aer gui hawsher. Haeq khoermirnae hawni-aq guiqlanq huiqpar ghae-a. Teumirnae aqdui-anr kakhof-awr, aqdui-anr yawmuiq jeq bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer aqdui muiq-eu bawqtov jav-eu mae. Muiq-eu bawqtov khoer hmq bae nawq nae ngaq nae za-euq, nawq-euq lafsawq ngaq-euq lafsawq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu gar aqduimaf sharnoeq sharnoeq-aer, Miqyaer-euq gharduq zmq poe-awq, daef poe-awq. Heulof ghae ngeur lawr nar, Miqyaer-euq bawqtov nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr nawq-anr ngaq-anr zmq-eu heu, aqduimaf mrbyan nya-eu nar, Miqyaer guiqlanq heulof jaceuq par ghae mae. Miqyaer nae aqdui-anr zmq jae-aer aqdui daefcaw ghae nar, aqdui-euq daefzir nae Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Haqmae maeqboeq taef-aer maqngeur, aqlaf nae mrjeq sharkawv nae Miqyaer-anr gaq-eu jeq mawrlar-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae iqnan nawr nya-eu jeq, nawr ngar taqdawv yaf, nawr ngar nya-eu jeq nawr ngar taqyur yaf taq, nawr ngar nya-eu jeq yurlaf-anr aqkaqzaq-eu gharduq aqjox-aer Miqyaer gar mr paq nga. Nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir aqkaqzaq gharduq aqjox-aer guiqlanq pyeuf paq nga. Nawr ngar laejae-awr iqnan nae sharnoeq sharsawr nae-eu Sanqpaq Miqyaer-anr bae aqdui guiqlanq huiqkhof kar-eu. Iqnan aryamq lafkhoer nar heumyavni, heulof-aer ghaq yurgeuf-awr nae aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq jeq pyeuf kar-eu. Aqduimaf aqkaq-eu lafkhoer nar, yawqkhof navluf dzeur yaf-euq Miqyaer-anr maqsiq nya ngae maqaer, tiqkhof tiqpov khawq shuif dzaq-eu laer heulof-aer dovle-eu mirnae, aqnymr aryamq lafkhoer nar khawq shuif dzaq-eu arnan aryamq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqduimaf-euq daefzir jir ni khawq shuif dzaq-eu teu yawbui maqaer nar bawq heu hmq bae noeqkeuv ler-awr, khawq shuif dzaq-eu garkawv ghaq Miqyaer-anr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arnan aryamq bipyeuf. Khoerlof-aer durni, uqdzan Miqyaer guiqlanq jaceuq laer heulof taq-awr nae ghaq yurgeuf lar jeq pyeuf ma. Teumirnae-euq aqduimaf aqkaq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arnan aryamq lafkhoer heulof-aer durni, nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr aqgeu jeq guiqlanq huiqkhof paqnya laer sharnoeq-awr, shaqdaef shaqnar anr-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer aqdui ngeur dzaeq-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae ciqpoeq ciqpoeq-aer jaceuq jaceuq-aer guiqlanq huiqkhof-eu aqkaq-euq tsawrjeuq pyeuf kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma de. Teumirnae nawq-eu daefzir nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq taqbi tsaevler. Miqyaer-euq guiqlanq-anr nawr taqngaer. Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqmyanluf nawr ngar jaceuq nae yawdaef daef-eu nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf mae de. Nawq-anr aqduimaf-anr heulof-aer ghaq yurgeuf-awr nae heulof-aer arsaq saq-aer ma. Yawqha navluf-anr Sanqpaq Miqyaer bosav de. Nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar nae arsaq saq-aer kar-eu. Daefluf Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Nawr-aq huiqdui dui-eu Miqyaer mae. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer pyeuf-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer nawr pyeuf mae. Khoerlof-aer durni, ngamaf aqkaqzaq-euq tsawrjeuq lafkhoer ngamaf aqkaq-euq Miqyaer jir ni Aqda Miqyaer-or, nawr mae. Nawq-anr guiqlanq huiqmya. Nawr aqkaqzaq-anr ghawqshaq gaq-awr, nawq-euq gaq-eu jeq, nawq-euq kakhof jeq aqkaqzaq-euq khoertav keuvle-eu. Teumirnae tiqkhof tiq yamq lafkhoer aqkaqzaq khawq shuif dzaq-eu arnan aryamq lafkhoer lof-aer durni, aqkaqzaq lafkhoer khawq shuif dzaq-eu arnan aryamq heu Miqyaer nawq-anr guiqlanq huiqkhof aryamq pyeuf-eu lof-aer durni-eu, khaqmae maeqboeq ngaeq-eu taef-aer maqngeurni, nuima lafkhoer taef-aer maqngeurni, aerkhawf nae aqlaf nae daefzir nae mrdov shardov le-awr, Miqyaer nawq-anr gaq-eu, Miqyaer nawq-anr gaq mir-a, Miqyaer nawq-anr guiqlanq huiqmya laer aerkhof aqbar yawqghaq navluf daefzir nae, aqnymr aryamq lafkhoer ngamaf daefzir aqkaqzaq lafkhoer bimawr lar naeqlaf. Teumirnae-euq Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq daefzir heu nawq nae kakhof naeqlaf-eu gar noeqmawr nae, ngeur dzaeq-aer noeqpoeq, ngeur dzaeq-aer shaqdaef shaqnar anr-aer, ngamaf daefzir bidaef naeqlaf. Nawq nae-euq yawmuiq jeq bifnaeq laf-eu gar ngamaf hawmawr hawmawr-aer, nawq-euq guiqlanq-anr guihaw guihaw-aer, sharnoeq sharnoeq-aer, ngamaf daefzir-anr bae nawq-euq guiqlanq maqngaer ni, nawq-euq guiqlanq-anr shaqdaef shaqnar bawbaw-aer sharnoeq sharnoeq-aer pyaev tser pyaev tser-aer daefnaeq, bidaef-eu aqkaq tsawrjeuq bipyeuf naeqlaf. Khoerlof-aer durni, ngamaf aqkaq-euq tsawrjeuq pyeuf mirnae, aqkaqzaq-euq lafkhoer muiq-eu nawq-euq bawqtov bijav-eu mirnae, ngamaf-anr zmq-awr, aqkaq-euq zaq-anr zmq-awr, aqkaq-euq lafkhoer guiqlanq bipyeuf naeqlaf. Aqkaqzaq nawq-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-or, guiqlanq za-eu tsawrjeuq pyeuf-eu mirnae, guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq bipyeuf naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, teumirnae-euq aqkaq-euq lafkhoer nawq-euq dawq maqgaq doe-ir ni ghawqmyani javluf-a siq. Khoerlof-aer durni, aqkaqzaq nawq-euq dawq yagaq-anr nawq-euq kakhof jeq za-euq tsawrhaq deuq nuima shaqdaef shaqnar anrlar-awr, nawq-euq kakhof jeq maqza ni jawr-eu aqkaq deuq-anr guiqlanq pyeuf nya, kakhof jeq pyaeq hawq naeq nyani Aqda Miqyaer-or, nawr aqkaqzaq-anr nuima khavbaev ciqpi naeqlaf. Nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae ngamaf aqkaqzaq ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer nawq-euq lafkhoer huiqlar manrlar, nawq-euq lafkhoer nawq-euq guiqlanq-anr bae sharnoeq sharnoeq-aer, nawq-anr guiqlanq huiqkhof-eu aqkaq-euq tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer nawq-anr guiqlanq huiqma. Nawq-euq dawq ngamaf lafkhoer keuvle jeq-aer, ngamaf shaqdaef shaqnar anr-aer dzardziv dzivdziv-aer daefnya ni, ngamaf daefzir nawr ngaeqghae bosav naeqlaf. Nawq-euq guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya. Dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Muiq-eu arnan tiqnan, puq-eu arnan iqnan, bi pyeuflar-eu ghaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqnan sar tiqnan, tiqkhof sar tiqkhof, Miqyaer yawmuiq jeq, Miqyaer ghoer gaq jeq byanluf nya. Ngamaf-euq nymrjir khoertav, ngamaf-euq gharduq guiqshawr ni ghae-eu jawrduq-anr, mrjaq khawf dawr nyani sheuqghae naeq-awr, aqdui-euq nymrjir khoertav, aqdui-euq gharduq uqshar khaqdui dui-eu jawrduq-anr, mqdur pyeuf hawr nae sheuqghae-euq ghaq Miqyaer-anr jaceuq. Muiq-eu arnan tiqnan, poeq-eu arnan iqnan, bipyeuf lar-eu ghaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqnan shar tiqnan, tiqkhof shar tiqkhof, Miqyaer yawmuiq jeq, Miqyaer-euq ghoegaq-eu jeq byanluf nya. Ngamaf-euq nymrjir khoertav, ngamaf-euq gharduq guiqcawq ni ghae-eu jawrduq-anr, mrjaq khawf dawr nyani sheuqghae naeq-eu, aqdui-euq nymrjir khoertav, aqdui-euq gharduq uqshar khaqdui dui-eu jawrduq-anr, mqdur pyeuf-awr nae sheuqghae ghaq Miqyaer-anr jaceuq. Gawrjawr ngar lawr mirtsaq heu khoertav, yawf daef daefluf ngae, noeqshaq shaqyanq caer jeq mawrler khawf, Miqyaer-aq maqbyaer dzae. Ngamaf-euq nymrjir khoertav, ngamaf-euq gharduq guiqcawq ni ghae-eu jawrduq-anr, mrjaq khawf dawr nyani sheuqghae naeq-eu,